Sechiro ya Ikonge ile kutoka sebunge ya North Mogrango imeye kaunti ya Nyamira bagenderete korera asare nene kubwatikana no gusambwa kwenibo yabo asumuriro oyoba bo gwateka obotwubukira rero bakwana nigo abonjorere abo banyara kuba bako mochia anene serikali ye kaunti ya Nyamira ase gotabwatoka kigali kiria cyo kumurimia umuriro sechinga kikibwenerete oyobona irera umuriro yanene gusamba anene obonjorere bwabo nigo baganire bali baba konyora asare yo babe bagusirwa iroko egendereria no bonchorere bwabo muri kyo itokoro ase kaunti ya Nyamira Job Manki na Manki abonjoreria ase Sechiro ya Ikonge egotoka imebunge ya North Mogrango kaunti ya Nyamira nigo bagendetse korera hasara enene maga y'omuliro omonene gwateka ase Sechiro yo obotuko bwoko bokarero moichano monene sana kero mulire tukuchimaga biashara birane bibe sana to around saa 2 na dakika 10-15 nalenge nyumba yane ngagerwe semina nyumba chinyumba ngo ichire kobwatekana na kirori nigo omuliro oyo okogeire gochako korwa segati echinyumba ky'obonchoreria ono yaigire saa 2:30 kangocha kanyora umuliro kwa osoire kurwa sembegete mattress magiga. Alafu pia wakati moto ulianza ilikuwa ndani ya kioski moja baadhi ya hizi vyumba ambavyo moto vile mwenzangu ameanza kusema ulianza kati ya nyumba mbili hapa nyuma mbagi kelia egekoro kiega cy'abamenyi abulika gokonya bache tena koiba ebinto byarenge koya ase omuliro oyo watu wenye walikuwa wanakuja kuniokolea wengine walikuwa wakiokoa vitu wakichukua nje mimi nadhani wananiokolea kumbe wengine walikuwa wanaweka pikipiki zikienda ngoro kudemtu mongira sokota unabara murai baba sai agento ko kwane ngitangani egari yakete kurimia omuliro jabwate maji najakara abana inki bararamite bakajurutama ekyagera yakete gechereri abana inki baguku oyo oraririe eganga yayo kurigia ekerokyo boseneta bwe kaunti ya Nyamira Adams Mochenwa naikerana aroro na koremia abamenyi asabaga kubwatoka ogosira kwaye gochiase bari Eric bona bokobeka bantabwamo natigire kiba sikorokwa 100,000 thank you mwebekamo morale buna Olio ba affected mono mokora buna mokora egere mokoreki munyare gochakera kurwa asamuchia oboteneri bwe kaunti ya Nyamira asokonyoro kwegari okorimia emerero nako basaba kobeka emeroberio eisaine elinde gotanga emebasokono buneye egari y'omuliro eliye korimia omuliro buna nambire gukora investigation cyane ngora nyanya ari tugoita jaigete bwango se yanyoretu taribo omonto responsible asokobeke gari y'omuliro amaguta oyore county treasury gawoneta rwobisi unatogukwana ogosaba nkwarwego cyase abarayibande weswanani erinde gosira abamenyi abo banyora ogwako no mubasokano yo. Sasa kitu tunaomba serikali wanisaidie. Sasa niko na watoto 3 wanaenda shule. Ile hapo anafanya rekano no muntu ukuru. Bora ni kwa kobori mkizi. Onyenkiri nikero sasa sinto abire kiko yatiabo. Abanta sekisaji bakoni egere banyore flawo cyakira abantu. Okobwatera nakoba aroro egati abamenyi ne serikali ekereme basoko nabuneye ekoba elinde ko yetanga etarachi are kurwa Sechiro ya Ikonge egotoka imebunge ya North Mogrango ginko reporteria Ndizi TV Job Ma